Supreme Court along Mukrang Engleng PIL kipidet aputhak rong asar rong ratum koila mati along Pherangke ameikangn. Lakain ko rapo Dilip constituency ke parlo koila matia hawar long jakong pocheklo nipai inquiry anarlo porpai kre hinia por rongasar rongarat lapen students and youth council atom durabagori lapen nilibalong elephant corridor lapen tiger project wa joini kedamtang jakong pocheklo malo Mukrang Engleng Supreme Court along PIL pidera joini pen sangtiar long beha ke claim atema pananta iskar biang long forest department DFO tamahin pen kankir picheka joini ruadatum kisung chitang nang koklo lapen probjin pen Mukrang Engleng Supreme Court along PIL pidet puthot chen thu serak nang jipusi Pherangke maike pado hot sodak pen ningje po Mukrang Engleng Agriculture Colony di Pherangke kedamtang jakong ponipai sirkeper ni Supreme Court along PIL pidera joini laso puthang nitum jekroi dunde lapen pravjin pen che vidro serak nangji kali plotang te sodak pen pachinia the lakhain ko rapho nilip constituency chokihola koilamati lapen lakhain ko ratrok durabagori deithor malom ingna dondi lapen bongkrui ke dodim pukupusi ki puthekma Ladake ha phi phuarni pen sinilitum ke do lapen kalionia lang royalong sangtiar long maholdar tuma phanta forest DFO tumahin pen kankir pilabo joine rong ki sung dokoklo lasi provjin pen Mukrang Engleng alang lisita Supreme Court along PIL pidat puthot chen thu serak nangji lapen East Division Forest DFO alang lita provjin pen sangtiar long atum sai ke klem kankir pilaba puthak ing puthu serak nangji alang li jakong do kankir ta thek lapen ing putha thek Kedamtang ha komentu penone sangtiar long maholdar tumaphan nonason sangtiar long beha ke claim tumaphan men pen kankir pila pukyave mate non kikibom DFO ka pheri ki dokok maputa arjume me lamlo pu panjan hiri lapen ro gora dung kalioni lang roi karbiang long lapen golakhat Assam district ahoy ke la kalioni lang roi henlo bonta arnibang ta hapu parai golakhat district sangtiar long beha ke claim tum ke phurpon bom Pon lo sita hapu phanke inkir ke sita lapen longle Pherangke rongroop chokim thirklunga phi non men lapuson ingnar bongkrui kibiadim kenitum jekroi don thekthe lapen mantune ta kroi krei pusi Pherangke me along nile bahawar karbi rong sarme mate KRAA me phu rajteron lapen ari sangho tum lapen hapu students and youth council Bokajan district me phu edison lekthe Anti-Corruption Youth Power of Assam, Karbiang Long a Rome Pu Mohendro Kathar Lapen, Rongarad Tum Pherangke make the pon hood sodak pen DFO Lapen, Mukrang Engleng atimapan Pachini pon. Topini nilitum nilip arat amen pen nilitum pini tong sekot pen media bitung apan ke phana ko Lamki ke la pusongo asi kedam ta por hut nilitum Arjulong lo ke hai Mukrang Engleng JJM JE tusipu alang li rong bangke deithor musi chini do kanon ke do bangke diku Arjulong lasi alang li pen lanon itum dwar bagori la pen li hawar aphan isi bangke isi la eco sensitive zone buat join pen ini tum la do ko ve biara tum kido along li phelang along antame kajironga area sonse parlo that poson se ne tum julong la pela bangso puthak guwahati high court along se lang li case ki pidam posar julong na sila so join la da bepar behar tum tame penana ki sungoson do la pen ni tum ladak ni barat tum stame la bangso alam ka julong pen ning duk par pik lo la pending ki pung ason lo pini banganel tu media la bangso press meet ki pha na ko the bangke la lo athe bangke nilitum ladak nili bhabar bangke nilitum ke kajironga area puri re la penke la bangso lo mo ilitum apranga apana kisum ke dokog ya son se nilitum ti thek lo athe bangke ladak longle phelang ka to be yong si ilitum eco sensitive zone mata area puri lo putante nilitum aphan mo ladak nili baratum choklen chodama warsai lapen ka do be longle pata ke long ya tum antame ke long le jang ring la poson se thetando la sila bangso putha bang nilitum sodak na le phan pim rem lo lapen alang le phan same
nilitum ka togowe dabilo alang li prabjin pen labang sok case bang chi withdraw ji apha yong si alang li labang sok case chi withdraw that pen mo phi litum nili barat dwar baguria raratum akar biaratum akisum punang kok tangte nilitum de dwar baguri la pen nili bararatum thur paksi alang li phana bang pen itu action alang kok alang li no hok le chipatu dam no hok le dostame e alang le phan puthod nilitum nili barat pendor baguri arar dom has tuning report piglo prabjin pe labang sok case ki pia puthak bang ke chi withdraw ji phansi athe bang ke litum ladak nili barat dor baguri arar stame litum ladak jongsi forest area matang te la eco sensitive zone jongsi ki puri lo loli botang te litum Pherangke bang la bang ke litum ladak akisum thek bang chi chat lo la pose mo phi litum karbi arar tum ke do ke thak abang kisung doji kadang long le phalang pata ke long dia phan kisung do la peladak forest area le potang te electrum da choklem choda mo bepar hat pen ta to o pandai to phana katora la pa siksa do binno la pose la bangso ka bede je phan la bangso kisung electrum nili barat ke pho phede je phana bang ke nilitum pini ladak hamphanga song do an la pen ke ni to rong ro basar ka to go vet arar do pen pinia por bang so press meet hoi pen itum alang le phan pachini kan to bang ke lalo prabjin pen alang le bang so case chi vidrono jong se chi vidro det puladang te mo pen itum pu som thot se ni tum dor bagri le pen ni ge barat thu pak pen nang le phan nang nets ni tum bang ke nang le phan nang sai na ko lalo la se ni tum akimang la pen ni tum non adimar bang ke lalo tum bang ke labang so eco sensitive zone area bang ke gedam tang por hotami tumpuri re labang so area long le parlo le la pen ke vanila por hotami parlo long le pusne tuma rat kan same dabi dolo la se ilitum la non ke dobom choklem chodam long le phalang ka do beda itum ning samjin pen ning rong phun pen sinitum choklem chodam long lo pose mo phi labang so eco sensitive zone ke parlo pen aputhak nilitum ratum sung se nanji la pen nilitum nili barat stame labang so kisung bang nilitum pojok lo nanji pusin nilitum ini kado we kar biang long rat la pen labang so akes kipidet Mukrang Engleng jeje ma long je ke hai phan jam nilitum so dak pe la phan pini labang so media true pen lang phan nilitum dabilo la pen ke labang so kes kipi dama puthak bang ke nilitum la forest range long forest department along DFO ke high stame alang li matha dam nang ye polo pe matha nang ye polo athe bang ke alang li overall responsible bang ke DFO ke high la bang so puthak alang li krung sai advance alang la bang so puthak alang li bang so case along stame hang nang ye polo stame high ho alang li pen thangla ke hang ave la pen nilitum DFO ke high stame la bang so puthak bang ke nilitum bang ke ningduk chiprak lang lo la pen alang li phan la bang so case aputhak prabjin pen la Mukrang Engleng jogja alang li la bang so case ka chi withdraw dap je phan ta ni tum puthot akut chuning ri thu lo athe bang ke DFO ke hai la bang so aputhak bang ke niltum ladak nili barat non ke dobom karbi araratum along wang si dagrong saru basardu sorkari so commando la perong ke thegiding etum do alang etum pencil la ka to ko alam chingki chi than pe me pencil haya alam matela mangso sai deng nang je polo setami no bang ke nilitum nili baral pen dor baguri ara phan thangna concern la pen ne tum phan alam nang ni pin pen alang le la busona kam ke the matai ka biara kisung e prangalong ki pisung ya phan asai bang ke klem bang chok chip piklo posne tum pin rem lo la posen nilitum pini ning pung chi paklang lo si prabjin pen la bang so Mukrang Engleng bang la bang so case bang ka chi withdraw dap je phan sin litum pini la da koila matiarat la pen ni barat tum e ching ru pet pen sin litum la bang so press meet de tum hang kon lo lan lo 3 nili la pen dor baguri mesti arab doan tong sekot pen na so la bang so press meet ke phan ko alam the aputhak Senang dia kami phan kesini basi ladak letar long mante alang li Mukrang Engleng kiasi fi alam aputhak si sabso ni tum kaniya phan kesini lo si ladak Mukrang Engleng
alang li JJM long J alang li Ladakh nilib lapen Dwarba Guri Phan eco sensitive zone ku kapanchong defen alang li Karmeng Long Phan kapalang dai phan salang li ani kehang lapen Ladakh kidukela arang tom phan matha thepin pe alang li laposon teklem alang li kemisena kam alang li phan li tum lebak soram ke kahugam tum lapen Ladakh bepar behalam ta laposon thalo nili barada tum akiduk akisung chini nai athema Ladakh no sangti ke bon alang se nili purami sangti ke bon ke eco sensitive area ke bon nam bang ke nili tum puram de bon stame no Ladakh koila mati suke hola Ladakh lapen number Ladakh ke puri re dim anat a jaga ke the ni tum nom ke do bon ke eco sensitive zone le ke do kali nili tum ke an class ni thang ka biang lo long ni chadi sini tum chido te nili tum phala posona pasik sa ko pe por la Ladakh non la kene la bangso lam ke diego sada ko pe posi kilang dunne dela na li diego sara ki mila posi na li bangso a situation ka chini du desi na li do joy ma la bangso bang na li langdun nanji langdun par siksi Ladakh ke eco sensitive zone ke puri do wildlife sanctuary puri do alang li tum long me ba vema map dojibo labangso me ba ting ba alang li tum peklam ba si labangso case alang tum deng nai ke immediately pen labangso letter to prepare case pidam pen action pen fit labangso kam claim li den nai po la se ni to hin sa chodi ri ke la Ladakh ni tum nilip Dwarbaguri ke kiduke la gara to kopane starting chupur pa se asumar school chupa dundo korane kopane hajra ke to base asumar school chupa dundo la an kachali ke ong la na kiduke la arak ke ong te la puson nang ke bon bepar pe ha phana ke bon ke nangli Mukrang Engleng la pen kene Diego sana to risia na ina tum ni to ma ausumar to phana pacha dia pasai na to iku pinai josi bon lab ji putante kase ni to hin prajolo nilitum ahi mega chuni ke lalo je bepar beha pata iku pino lapen ako nilitum Ladakh nili Dwarbaguri phan eco sensitive zone angkang mo nangabi bidaje phan se na chuni lo athemo future phan ili to asumar to phan akisung abai kang se bang people la ba sa abai kang bang prai na po la hela Joki Holapen and Nilson Rongpa report Northeast Karbi Live.